Certaines nuits commencent comme rien de plus qu'une simple invitation, simple et décontractée. Et pourtant, il y a ces rares moments où un seul choix bouleverse l'ordinaire, laissant derrière lui quelque chose d'inoubliable. Tout a commencé par un message. Nathan, mon confident de longue date, m'a contacté avec une invitation impromptue. Juste quelques verres, bonne compagnie, tu vas adorer. Il m'a promis que j'hésitais. L'épuisement dû à la faiblesse me pesait, mais Nathan avait le don de rendre tout irrésistible, sauf une distraction. Le trajet en ascenseur jusqu'à son Pento me donnait l'impression d'entrer dans un monde où le temps s'étirait et où l'anticipation me serrait. Nathan m'a accueilli à la porte. Son charme naturel enveloppé d'un lent sourire entendu, la chaleur de sa paume reposait sur mon dos, tandis qu'il me guidait à l'intérieur. Son contact s'attardait un peu trop longtemps. Un timing parfait. Il a murmuré, me pressant un verre de whisky dans la main. Le Pento était à couper le souffle, comme toujours. Ses fenêtres qui montaient jusqu'au sol encadraient la ville. Des rubans d'or, le léger bourdonnement du jazz qui volait dans l'air comme de la fumée. Nathan était la définition même de la facilité. Son costume sombre déboutonnait juste assez pour laisser entendre quelque chose de non dit. Puis j'ai vu Adrien. Il s'appuyait contre le bar en marbre élégant, dégageant une confiance naturelle. Il y avait quelque chose d'indompté dans sa façon de se tenir, une énergie qui attirait sans exiger son regard. Il a croisé le mien, une lente observation délibérée, comme s'il savait déjà comment cette nuit allait se terminer. Et puis il y avait Elias calme, vigilant. Il avait une intensité qui n'avait pas besoin de mots. Sa seule présence attirait l'attention. Contrairement aux autres, il ne poussait pas. Au lieu de taquiner, il laissa les moments s'installer entre nous, attendant que je reconnaisse ce qui remuait déjà sous la surface. Nous avancions tous les quatre comme un courant, une conversation fluide entre gorgées de whisky et regards furtifs. Nathan, comme toujours, était le cœur de la pièce, racontant des histoires qui nous faisaient mourir de rire. Son rire riche et sans retenue, Adrien assorti à son énergie d'un esprit vif et de sourires discrets, tandis qu'Elias écoutait ses paroles occasionnelles teintées de quelque chose de plus profond. Quelque chose qui me fit retenir mon souffle sans m'en rendre compte. Et puis le changement de Nathan se fit sentir dans sa voix, teinté d'une espièglerie enjouée. Faisons-en un jeu intéressant. Vérité, pas de mensonge, pas d'hésitation. Adrien eut un sourire narquois, posant son verre contre ses lèvres dangereux. Exactement. Nathan murmura la question qui commençait inoffensivement. Imprudentes aventures, décisions impulsives. Mais lorsque Nathan tourna son regard sur moi, quelque chose changea. Si tu pouvais passer la nuit avec quelqu'un dans cette pièce, demanda-t-il d'une voix plus calme, maintenant plus lentement. Qui est? L'air se resserra. 3 paers-dieux s'outront les miens, attendant. J'aurais dû, en rire, lancer un nom juste pour faire avancer le jeu, mais au lieu de cela, les mots me glissèrent avant que je puisse les saisir. Pourquoi pas tous les 3? Silence puis compréhension. Nathan fut le premier à bouger, fermant l'espace entre nous. Ses doigts effleurèrent les miens, me volant le verre des mains en le posant. Tu as toujours su me surprendre. Il murmura. Ses lèvres trouvèrent dans les miennes, lentement, sans hâte, un test, une promesse. Sa chaleur me parcourut, mais avant que je ne puisse tomber trop bas, je sentis Adrien derrière moi. Ne crois pas que tu l'auras tout entier, il murmura contre mon oreille. Son souffle me fit frissonner. Ses mains trouvèrent mes hanches fermes, mais patientes, me calant tandis que les doigts de Nathan tracèrent la ligne de ma mâchoire, inclinant mon visage vers le sien. Puis Elias, il s'est rapproché. Son visage était différent. Doucement, délibérément, il a indiqué mon visage, son pouce effleurant le mien avant que sa bouche ne trouve la mienne.